Kapitan Enteng! Adda kadi parikutmo, Donggo? Awan. Na, apay ngarud a nakatapayaka ket bigbigat? Kua, adda la importante a pampanunotek. Tapno dika maburing, mapanka idiay ayan ni kumarem a Tuyang. Wenno saan? Idiay ayan ni Kagawad Kuanang. Saanen. Apay ngay, ket no kanayonkayo met nga agiistoria? Ita man pay a dimo kayat ti rummuar. Ay, agbuyaak laengen iti TV. Ania ngamin ti parikutmo? Amangan no makatulongak. Awan, kunak met. Apay aya a dagullitka? Ay, nakalutoakon iti kanem. Manganka lattan no mabisinka. Mari Banang! Maray! Ania aya ti masapulmo, Mari Tuyang? Apay a kasla likliklikannak, Maray, idinto ta agsabatta ditoy dalan? Ken apay a saanka metten a mapmapan idiay balay? Apay? Ket ania koma no saanak a mapmapan idiay balayyo? Adda kadi naaramidko a dimo nagustuan? Ay, awan. Busy-ak laeng. Ah, kasta kadi, Maray? Wen? Dayta laeng kadi ti ibagam? Wen, Maray. Sige ngarud, ta mapanak man dita tersena ni Mari Kuanang. Ituloymi diay pagis-istoriaanmi idi kalman. Sige laeng. Maray, amangan no kayatmo ti sumurot? Ay, saanen, Maray. Adu ti nasken nga aramidek. Addaka met gayam ditoy balay, Donggo? Apay aya? Kunak la ketdi no maysaka kadagiti nagpipigsa ti katawana idiay tersena ni Kagawad Kuanang. Ay, saanak a napan idiay. Na, ita man pay a dika napan? Busy-ak ngamin. Busy-ka wenno agselseloska? Ta kanayon a da Mari Tuyang ken Kagawad Kuanang ti agkadkadua. Apay koma nga agselosak? Agselseloska met a talaga. Ay, saan. Apay koma nga agselosak? Ay, dika naglibak. Madlawko dayta. Ay, Maray, innakon, awan ngamin agluto iti kanen ni Badongko. Ay, mabiit laeng, Maray. Nay, apay, Maray? Adda itedko kenka. Nay, ania ngay ti linaon daytoy paper bag? Ay na, bado. Limmukmegak. Isu a saanen nga umanay kaniak dagita a bado. Sikan ti pangtedak. Ikkak koma ni Mari Banang ngem saan a bale, ta kapitan met ti asawana. Kabaelanna ti gumatang. Ay na, ay, thank you, Mari Kuanang. You're welcome. Adda pay sapatos idiay uneg ngem itedkonto manen no maminsan. Ilabak pay. Ay na, thank you manen, Maray. Ay, adda met la usarekon. Daan ngaminen dagiti kawes ken sapatosko. Aywanam dagita, a. Wen, Maray, amin nga intedmo kaniak, ket ay-aywanak. Ne, ni Mari Tuyang met gayam ti lumabas. Ket kasla diay bado met ni Mari Kuanang diay insuotna. Naimbag nga agsapa, Mari Banang. Ay, kasta met kenka, Maray. Kasla busy-ka manen, a. Wen, adu ti aramidek ditoy balay. No saanka a busy, sumurotkanto idiay ayan ni Mari Kuanang, ta agiinnistoriatayo man idiay. Ay, diak maipasigurado a makasurotak. Maray. Kasla diay bado met ni Mari Kuanang dayta insuotmo. Hustoka, Maray. Bado ni Mari Kuanang daytoy. Intedna kaniak. Kitaem man ketdi no bagayko met laeng, Maray. Apay ngay a ni laeng Mari Tuyang ti inikkanna iti bado? Nalipatannak sa metten ni Mari Kuanang. Nay, napaulimekka metten, Maray. Ay, ania tay ibagbagam, Mari Tuyang? Kunak, kitaem man no bagayko daytoy bado nga inted ni Mari Kuanang. Wen, bagaymo, Mare. Kaska la hanger. Ha? Aniat kunam, Mare? Ti kunak, bagbagaymo la unay, Mari Tuyang. Nagnaam itay, Mari Tuyang? Dita balay da Mari Banang, Mare. Ket adda idiay balayda? Adda met. Apay? Masdaawak laeng ta saan metten nga um-umay ditoy. Kunana kaniak a busy kano. Imbagak met kenkuana a sumurot latta ditoy tersenam no awan ti ar-aramidenna. Ngem awan pay met nga agingga ita. Saan siguro a makaumay. Apay ngata a saan metten nga um-umay? Amangan ketdi no adda manen pagsilsilosanna. Mari Kuanang. Mare. Oh, ay. Napaulimekka metten. Ay, kua, Mare. Amangan ketdi no adda dina nagustuan kadata. Awan met ti ammok a dakes a naaramidanta, Mare. Ket no kanayonko pay a pansinen tunggal lumabasak idiay balayda. Kumusta ngay dagiti nateng a mulam, Badong? Adda kadin mabalin a mailakaw? Awan pay. Ala, ibagamto kaniak no addan mabalin a mailakaw, ta siakon ti makaammo a mangisursor. Wen. Mabiit man laeng, Tuyang. Adda saludsodek. Ania dayta? Saan metten nga um-umay ni Mari Banang ditoy balay? Nagapakayo kadi? Saan met. Ken uray ni Mari Kuanang, masmasdaaw met laeng, ta saan metten a mapmapan idiay tersenana. Ken uray no agsabatkami iti dalan, dinak pampansinen, saan nga umisem, kasla kaguranak. Saan laeng a sika ti nakadlaw iti dayta. Uray siak. Kanayonak nga umisem ken ni Mari Banang tunggal lumabasak idiay balayda. Umisem met kaniak, ngem madlawko a peke ti isemna. Apay ngata? Saan a siak ti pagsaludsodam, ta uray siak ket diak ammo no apay. Awan kadi ti aramidem ita, Dungngo? Nakalutoak metten. Apay aya? Naibus gayamen ti asukarta. Ket no naibus? Inka gumatang idiay tersena ni Kagawad Kuanang. Ay, sika lattan ti mapan. Masadutak. Inka ketdin. Masapul aya a dita tersena ni Mari Kuanang ti paggatangak? Idiay ngay ayan ni Bebang? Naa. Nakasera ti tersena ni Bebang ita limmabasak. Ken maysa, nasaysayaat dita ayan ni Kagawad Kuanang a paggatangam. Isu pay met ti ganansiana, a. Adtoy, ti igatangmo. Dayta. Ay, no apay met ngamin a dika pay la gimmatang itay limmabaska. Awan ngarud intugotko a kuartak. Inka ketdin. Ay, adayoak pay laeng ngem mangngegkon ti napigsa a katawa da Mari Kuanang ken Mari Tuyang. Ay, saanak sa metten a gumatang. Ay, masuronak a makakitkita kadakuada. Ay, nagmayat. Ay. Awan met ti kunada nga imbitarendak. Ay, na. Ay, apay a nakatakderka la dita, Mari Banang? Wen ngarud, Mare, umasidegka, a. Kundi ayabda. Mare, mangmangegnakami kadi? Sumungbatak man laengen. Ay, wen, Mare! Umasidegka ngarud a, ta agmeriendatayo. Ay, kua, adda gayam nalipatak idiay balay. Sige, agsubliakto laengen inton madamdama. Sige, Mare, urayendaka, a. Kunakto met ngamin, mas paborito ni Mari Kuanang ni Mari Tuyang. Ay, agasem ngay, ta pagmeriendaenna pay. Ngem, ania koma ngay ti pagselosam, Banang Bagi? Kabaelam met a gumatang iti tinapay, saan kadi, Banang? Addaakon, Enteng. Ay, ayan ngay ti asukar nga impagatangko? Awan. Na, napanka wenno saan? Ay, napanak. Ngem naibus kano ti asukar ni Mari Kuanang. Naa. Ket no adu itay limmabasak? Ay, awan ngaruden, ta ginulpida kano. Aya? Wen. Ania ngayen ti iyasukarko iti kape ta? Ay, ket kapienta latta a kastana, a. Ay, awanto ti ramramanan a dungngo. Eh, uray pay. Anusantan a, ania ngay ngarud? Kunada met a maymayat kano no saan nga asukaran ti kape. Maray, saanak pay a makaumay ditoy tersinam inton bigat, a? Apay aya? Mapanak man dita ayan da Mari Banang. Mariknak ngamin a kasla gumurgura kaniak. Sumurotak a. Saanen, inton Sabadoka met. Saanta nga ipadlaw a nagtulaganta daytoy nga aramidenta. Tapno saan a makadlaw, amangan no karkaro a guraennata. Ay, sige ngarud. Idiay balayda ti pagistambayam inton bigat, tapno awan ti makunana. Siakto met inton Sabado. Wen, Maray. Marabiangka idiay? Depende, a. Apay? Dumagaskanto a ditoy tersinak. Sika talaga. Ay-aywenta pay nga umuna ni Mari Banang a. Amangan no pudno ti atapko nga agsilsilaws, ngamin kanayonta nga agkadkadua. Ay-ayabanta met ngem dina met kayat. Ania't maaramidanta ngay? Ay, nasensitive daydiay a kumareta. Isu nga an-anusanta latta nga ay-aywen. Mari Tuyang, ania ti ar-aramidem ditoy balay? Awan kadi ti aramidem, Maray? Mabalin kadi a makiistanbayak ditoy balayyo? Apay, saanka a mapan idiay ayan ni Mari Kuanang? Ditoy ngarud ti kayatko a pagistanbayan. Ay, ket, sige a. Agtugawka pay ngarud, Maray, ta agtimplaak iti kapeta. Ay, sige ngarud, Maray. Ket thank you. Ay. Ay, makapaellek met ti inistoryam, Mari Tuyang. Ay na, Mari Banang. Istorya ni Mari Kuanang kaniak dayta. Ay, aya. Ay, wen gayam, ania't orasen? Ay, sus, nasipnget met gayamen. Ay, nay, alas 6 gayamen iti rabii. Na, ay, rabii met gayamen. Ay, agawidakon, Maray. Sigurado a saan a masango ni Badong ti agluto, ta busy idiay bangkagmi. Sige ngarud, Maray. Agan-annadka a. Inton maminsanto manen. Wen, Maray, ket no saanka a busy, mabalin nga idiayka met balay nga umay? Ay, ket wen a, Maray. Sige ngarud, Maray, a. Innakon. Nay, sika met ti masabatko, Kuarog. Sadino ti papananyo, Kagawad? Dita ayan ni Antem. Adda kadi dita? Wen, nakitak itay limmabasak. Innak man sarungkaran. Nasayaat dayta, Kagawad. Ngamin, agsilsilos ni Anti Banang, ta kanayon a dakayo ken ni Nana Tuyang ti agkadkadua. Imbagana dayta kenka? Madlaw met. Ket no saanen a mapmapan idiay tersinam, agkulkulong lattan idiay balayda. Ala, saan a bale. Bumawiak ken ni Antem tapno awan ti makunkunana. Ania ti ar-aramidem ditoy balay, Mari Kuanang? Ay, umayak man makiinnistoria kenka, Mare. Ay, nay, adda pay naka-box nga awitmo. Makan daytoy, meriendata. Aya. Dika met ngamin um-umay idiay tersenakon. Isu a napanunotko man ti immay ditoy balayyo. Ay, kua ngamin, Mare. Apay, Mari Banang, agsilsiloska ken ni Mari Tuyang, ta isu a kanayon ti kadkaduak. Kasano a naammuam? Ay na, saanen a napateg no asino ti nakadamagak. Ngem awan ti rumbeng a pagselosam. Napategkayo met a dua kaniak. Kunak a, no mas importante kenka ni Mari Tuyang. Ay na, importantekayo a dua kaniak. Ay, kunak no mas paboritom. Paboritokayo a dua. Ay, aya. Ay, agyamanak a ngarud no kasta, Mari Kuanang. Ni Mari Kuanang met diay nasalawko idiay dalan, Dungam. Naggapuanna ditoy balay? Wen a, nagin-innistoriakami. Very good, eh. Kunak la ketdi no kaguram ni Kagawad Kuanang. Wen, idi, ngem saan itan. Good. Wen a, ket adda papananmi nga agkukumare inton bigat. Sadino? Ay, mapankami man idiay sentro. Mapankami kano agpaparlor. Ket igiddanmon ti agpalengke, a, tapno saan a sayang ti pletem. Ay, ket wen a. Nalpasen a. Inlistakon dagiti gatangek inton bigat. Nakapelleska met. Sadino ti papanam? Mapankami idiay sentro. Agkuyogkayo manen ken ni Mari Kuanang. Kitaenyo a, ta amangan no agselosto manen ni Mari Banang no dakayo laeng ti mapan. Sumurot met laeng ni Mari Banang. Ay, nasayaat a ngarud no kasta. Ala, innak ngaruden. Saan a bali a, ta nakalutoak metten iti kanem. Ania nga oras ngay a makaawidka? Diak pay ammo a. Agpaparlorkami pay ngamin. Ilibrenakami ni Mari Kuanang. Sige ngarud. Agan-annadka, Tuyang. No mabalin, dika agpakarabii. Wen, ala, innakon. Ay, aniat' orasen ngem awan pay met ni Mari Banang. Ni Mari Tuyang pay laeng met dayta sumungad. Mari Kuanang, addaakon. Awan kadi pay ni Mari Banang? Awan pay ngarud, Mare. Imbagak met kenkuana idi kalman. Amangan no kaguranata pay laeng. Nasayaatkami met idi kalman. Napanak ngarud idiay balayda. Apay ngay ngarud nga awan pay? Adda la siguro napateg nga inaramidna a. Ay, urayenta. Kukumare! Ay na, addaakon. Ay. Naimbag ta nakaumayka, Mari Banang. Ay na, maragsakanak ta nakaumayka, Mare. Ay, ket wen a, ta kayatko met ti agpaparlor. Ala, ala, agrubbuattayo ngaruden, kukumare. Ay na, Nana Banang, saan nga amin ket rumbeng a pagselosam. Naimbag la ketdin ta ipatpateg ken maawatandaka dagiti kukumarem, ket inay-ayodaka. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti maysa pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radio ni Charlotte Leteselo ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.